Ay, umay nanashawan. Pero kunita wayk'usqa platos mayllasaq, kunita zinkunas tukuy imata lugarninman churarqapusaq. Munasqetay onqorpankichu, mana walejta reparasaykichuqa. Ah, mana umalla nanashawan, kunita mikhuna wayk'usaq, platos lugarninman churarasaq, mayllarasaq, chayta ruwasaq. Aya, ama qanqa ruwawasqa entonces, si umayki nanashasun chayqa descansarikuy. Noqayku ruwasqayku kay wawasan, ya, noqayku mayllasqayku, cocinasqayku, ruwasqayku tukuy imata, qan descansakuy, ya. Pasapuwan chay uma nanayqa. Descansakullay, noqayku ruwasqayku. Pedrito waway, hamuy, Isabela, hamuychaj, wayk'urqusunchaj, mamitayki uma nanawan nin, pay descansarikushan, noqanchis ruwarpasunchik. Ya, apurallata ruwarpasunchik, kay mikhunita wayk'urqusunchaj, sumaj tutari, ya. Ya, tatay, ya, ya, ya. Ya, tatay. Noqa pichasaj kay cuartota, kay corredorta picharqusaj, qankuna mayllarquychaj chay vasosta, platosta, chay aseaychis, tukuy imata cocinapi kajta, noqa kay corredorta picharqushani. Ya, tatay, ya, ya, ya. Ay, apuralla ruwasnini astawan sayk'ushaniqa. Hinatacha kay warmisitayqa ruwan ari, sayk'usqa, sayk'unakas ruwanaqa. Ay, razonllanta onqorparin ari. Wa, imataq kunan chay ch'aqwashanri, runaman maqanakuspa hinashan, maypitaq chay ch'aqwashankuri? A ver, qhawarqamus maypitaq chay ch'aqwashankuri? Ah, qankunalla kasqankichaq kay wawas. Pitaq chaypi hina ch'aqwashan nispa ñuqa hamuni. Qankunalla kasqankichaq wawas. Ima pasan? Ay, tatay, kay Pedritoykipun maqawan, cucharawan bajtaykuwan. Pero chay Isabelniyki noqa yakuwan qhalliykun joq'itu kashani. Pero paypun ñawpaqta cucharawan bajtawan, chaymanta yakuwan qhallini ari. Paypun ñawpaqta molestawan, tatay. Qankuna chay maqanakupi tinkurishankichej, mayk'ajtaj mayllankichej chay platota, kay corredortas pichanaykiña, chaypi qankunaqa jornaleashankichej. Ya, apura ruwaychej wawasniy. Pero pay ruwachiwan, tatay, pay yakuwan noqa pich'arqullawan joq'itu kashaneqa. Chirishawan kunan ch'akichikamusaj noqa, tatay. Pero niy chay Pedritoykita ari ama cucharawan bajtawananta. Sigue qankuna ch'aqwashallankichejpuni, noqa kanchaman rirqosaj. Ya chayman aparqamusaj aychitata sumajta wayk'urqonaykichispa. Ya, amaña kunan ch'aqwaychaschu, ya apurata ruwashaychaj. Kunitan charqamus noqa. Platota mayllashay, Isabelita, qantaj Pedrito apurata yanapay waway. Ay, kanchamanta sunan charqani, sayk'urpani, llasa apamuna kasqa, kay aychas, papas, verduras aparisqa llamun llasa. Sayk'urpani, ajinata chay esposay apakamun ari. A ver, mayta kunan chay wawas kasuwankush, manapunichu, mana qhaway, pachan kakushan kay platospis, corredorpis mana pichasqa. Mayman rin kay kunitampuni noqa, rimarasajpuni kay wawasta. Pedrito, Isabela, maypi kashankichu wawasniy? Hamuychu usqhayta. May, ah, kay cuartopi kashasqan tele qhawarishan kaykunaqa ari. Diospaj qhawayninpiqa noqapis kay wawakuna hinacha qhawarisqa kani ari. Diospa nisqanman hina mana kawsaspaqa, kay wawaykuna mana kasuwankuchu, nita munakuyninkuta rikuchiwankuchu. Kikintacha noqapis Tata Diosta mana kasunichu, nitaj payman munakuyniyta rikuchinichu. Chaymanta imaynatachus Dios llakikun noqamanta ari. Rijch'ariy, hermanoy, kanka qaparishanña. Ari, hermanay, kay programanchej qallarikonqaña. Diosmanta Uyarikuna. Diosta munakusqayrayku. Ay, hermano, vení. Imaynata ch'asunki chay wawas mana tatankuta kasunkuchu Pedritowan Isabelitawan chayri. Allin p'unchay, hermano Inocencia. Ari, chayqa piensarinapaj hina kashan ari, a veces noqanchis mana kasukuy atinchejchu, ajinallatatajcha Tata Diospis rabiakun noqanchispaj ari. Diosmanta qhelqasqapi willawanchik, ashkha hermanokunaqa Diosta munakusqanrayku wañusqankuta. Noqanchejtajrí manachu munasunman paypaj kawsayta? Kunan tapukusunman, Diosta munakusqayrayku imatataj Diospaj ruwasaj kunan p'unchay? Nispa. Ajinata nin kay Hechos libropi, 14 t'aqapi uj chijllaypi 7piwan. Iconiopipis Pablowan Bernabewanqa usunkuman jina yaykorqanku. Judiospa sinagoganman sut'ita parlasqankuraykutaj ashkha judíos creerqanku, jinallataj mana judíos kajkunapis. Mana creejkuna judiostajrí mana judío kajkunata Yachaykuchispa hermanospaj contranpi oqharikorqanku. Chaywanpis apostolesqa unayta chaypi karqanku, mana manchachikuspa Señormanta parlarqanku. Paypi sonqonkuta churaspa Señorta apostolesninpa parlasqanku cheqapuni kasqanta runas yachanankupaj yanaparqa señalesta milagrostawan apostolesnejta rikuchispa. Chay llajtayojkunaqa iskayman t'aqakorqanku, ujkunaqa judiosman kutikorqanku, ujkunataj apostolesman. Chaymantataj mana judío kajkunawan judioswan kamachikunankuwan ima tantakuspa yachachinakorqanku. Apostolesta maqaykuytawan rumiswan ch'anqaykunankupaj. Pablowan Bernabewantaj chayta yachaspa Licaonia suyupi llajtasman ayqerqanku, Listraman, Derbeman, chay muyuynintinman ima. Chaypipis evangeliomanta willallarqankutaj. Hermana Inocencia, imaynatataj paykuna kasukorqanku Señor Jesucristota? Kasusqankurayku paykunaqa sigue mana llawch'iyaspa Tata Diospaj palabranta willashallarqankupuni. Arí, hermano Benigno, paykunaqa mana manchachikuspa, nitaj q'ewakuspa willashallarqankupuni Diospaj palabranmanta maqachikuspapis, chejnisqapis, rumiwan ch'anqasqapis, mana paykuna manchachikusharqankuchu. Ajinallatataj noqanchejpis mana manchachikunanchischu tiyan evangeliota willaytaqa. Jinallatataj Señor Jesucristota qhatikuyta mana manchachikunanchischu tiyan. Jesucristoqa kawsayninta churarqa noqanchejrayku. Noqanchejri imatataj ruwashanchej payrayku? Hermana Inocencia, listoñachu kanki uj versiculota yachakunapaj? Arí, hermano Benigno, listoña kani yachakunapaj. Kunan yacharikusunchik kay ñawpaj kaj qhelqasqa Reyespi, iskay t'aqapi kinsa chijllaypi. Señorniyki Tata Diospaj kamachisqasninta junt'ay, ñankunapi purispa kamachisqasninta allinta qhawaspa, chanta nisqasninta yachachiykunata leyesnintawan ima kasuspa. Noqallata kunan yacharikusaj. Señorniyki Tata Diospaj kamachisqasninta junt'ay, ñankunampi purispa kamachisqasninta allinta qhawaspa, chanta nisqasninta yachachiykunanta leyesnintawan ima. Kunan tiempo Diosta yupaychanachej, hermano Benigno. Arí, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachej. Kunantaj takirisunchej kay q'omiri minarimanta pachaj phisqa chunkayoj yupayninta. Santa Bibliaqa Diospaj palabranmi, yachachiwanchej cheqa kajmanta. Jesucristo Diospa chay k'ata churin, runasta salvaj jamusqanmanta. Lee Bibliata, kasuy Bibliata, uyaritaj Diospaj nisqasninta. Lee Bibliata, kasuy Bibliata, uyaritaj Diospaj nisqasninta. Santa Bibliapi yachachikunaqa almasninchejman kawsayta qonqa. Pichus leyejqa k'anchaypi purenqa, wiñaypajtaj kusisqa kawsanqa. Lee Bibliata, kasuy Bibliata, uyaritaj Diospaj nisqasninta. Lee Bibliata, kasuy Bibliata, uyaritaj Diospaj nisqasninta. Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.